الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 Ogost 2025, añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moke dar Bormaye miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyore zulum ar jenosaid goríyore aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942 or mazé Moke de Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012 or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyore zulum óiye de, yián onorá sáf goríyore zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 Ogost asé, ibár mazé Moke de Bormaye miliyóre hondilla goríyore zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyore 25 Ogostor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyore raká foribó. Hoiñasúri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyore tarár háddire thal mariyóre raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bage terrorist er inor zulumore, din inore añárattú hono hálotor mazé no